midagi hinge peal, keegi, kes tahaks repliigi korras, palun. Palun ette poole. Siis, kui võimalik, siis mitte väga pikalt, aga repliigi korras. Tere päevast, Eesti Kunstnike Liit ja kunstnikud, tere päevast! Veits olen magama jäänud, et pikk päev ja mul on suur au olla siin tee keskel. Ja tahtsin paar mõtet edasi anda. See ma olen nii kõrvalt seisena rohkem seistud. Ma olen Martin Saar, olen 36-aastane ja edasi tagasi New Yorki vahet kulgenud. Ja täna rääksime Kunstnike Liidust, põhikirjast, põhikirja muudatustest, kinnisvarast. Jaak Visnab tegi väga naljaka performatsiooni. Väga tore kunsti praata meil siin. Proovisin väga teraselt kuulata, aga minu mõelest rääkisin natuke liiga vähe täna kunstist, kunstnikest ja nende loomingust üldse. Sellest, kus me praegu oleme ja kui poole me üldse liigume, kus me oleme maailma vaadates. Me kõik kuulume väga intelligentsesse, tugevasse ja privilegeeritud liitu, Eesti Kunstnike Liitu. Miks siis nii paljudel meist, kes sellesse vahvasse ja tugevasse liitu kuulub ikkagi otsa-otsaga, on raskusi kokku tulemisega teine kord? Ja rendi maksmine, töövahendite muretsemine, piltide, maalide, skulptuuride, oma teoste ülespildistamine. Teine kord on üli vähe puudu, et see õnnestuks kõik. Sõnum, mis minu on jõudsid, meil on vähe raha. Ainult kulud ja ei ole piisavalt. Esimesed mõtted, mis minu pähe jõudsid on aga teine juurde, siis minu ees on praegu Eesti kullafond, te inimesed toodate puhast kulda. Me ei tea, kas te ise saate sellest, ma arvan aru, aga teised. Miks siis me saame ainult 100 eurosid mingite tööde eest või heal juhul renti maksta selle eest? Mul on paar mõtted, mida võiks võib-olla arutada, mida siis teha. Võime rääkida, et meil on vähe, aga teeks siis juurde. No näiteks. Kas Eesti Kunstnike Liidul võiks olla üks toodete seeria, mis koostab T-särkidest, magnetidest, võib-olla ka lipudest, vaipadest, asjadest, millele saab külge panna selle teie idee, siis selle meie alguses kas või New Nordicus või ükskõik kus me alustame, aga meil on nii palju, mida võiks jagada, aga see on lihtsalt puuduse. Tahtsin öelda, et on kataloogid, raamatute tegemine, ka siin võiks koostööd teha sponsorite ja trükikodadega. Igal Kunstnike Liidu liikmel võiks olla kataloog oma raamat. Pop-up showde kõrgemine ei pea, et inimesed ei ole tegema oma kinnisvara ruumides. Me võime koostööd teha kinnisvara arendajatega. Nii palju on ruume, mis ei saa tühjalt. Nüüd võiks katta meie teoste ja kutsuda inimesed kokku, et nüüd näeks. Kokku saamine ja rõõmu jagamine on millest puudu. Meil on lihtsalt näitused ja siis on see töö ja siis on see aasta näitus. Koostöötaja BFM-iga, Paitse filmimeedi kooliga. See on üli toredad, noored, talentikad inimesed. Nad võiks teha videosid meie kunsti näitust avamistest. Kuidas meie looming valmini. Miks mitte teha seeria DVD-sid õppematerjale, kuidas looming valmini, kuidas joonistada. Praegu
me elame Eestis, aga me saame toota selle materjali ja müüda seda näiteks Ameerikas või Hiinas, kus väga kuitatakse kunstist, kuidas seda teha üldse. Võtaks selle kokku, et... Võtaks kokku, jah. Ma väga armastan Eestit ja ma näen, et siin on tugevad ja võimsed inimesed. Et, ma ei tea, saaks võib-olla rohkem kokku ja teeks asju. Ja jagaks rõõmu ja armastaks rohkem. Aitäh! Ma arvan, et kui keegi üldse saab Eestis teha need asju, mis peab tegema, siis on see, siis nad on siin. Ma ei tea, kedagi teist, kes saaks hakkama. Nii et meie oleme teile toeks nii palju võimalik ja kui ma saan kuidagi aidata, siis saame kokku räägima.